tıkalı. İstanbul son dakika. Anne Beylikdüzü değil bizim Trafik kilit. Araçların hepsi yolda kaldı. Göz gözü görmüyor. Evet. Burası Hadımköy Mahmut Bey otoban yolu. Şu an otobandayız. Mahmut Bey yönüne doğru. Otoban durmuş vaziyette. İstanbul Büyükşehir Belediyesi. Ekrem İmamoğlu. Senin yapacağın belediye başkanlık yerine kalsın. Şu kara bak. Ben 44 yaşındayım. İstanbul'da böyle çok zaman kar gördüm ama bu şekilde tıkalı bir yol görmedim. Buyurun. Hadımköy'e gidiş yönü açık. Mahmut Bey yönü şu an kilit vaziyette. Her şey